Фӕсарӕйнаг ӕгъдӕуттӕ нын нӕ адӕмы зонд сӕхи хай фӕкодтой. Суанг ма хӕринагыл куы дзурӕм, уӕддӕр. Бирӕтӕ уарзынц суши кӕй хонынц, уый, уӕлдайдӕр васабиимӕ. Кӕд уӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ уын ӕй сахатырдӕгмӕ Японӕй ӕрхӕццӕ кодтой, уӕд уый рӕдыд у. Махмӕ йӕ кӕнынц хъӕццӕ ӕмӕ туттургъанӕй. Абон ныхас кӕндзыстӕм дыккаг зайӕгойыл. Цыдӕр лыстӕг у. Ацагурӕм ма. Туттургъан уырыссагау ӕй хрен хонынц. Чи йӕ нӕ зоны, Уӕрӕсейы иу ахӕм адӕймаг зын ссарӕн уыдзӕн. Уӕвгӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй, алы цӕхӕрадонмӕ дӕр знаджы бырст кӕны. Бырсгӕ знаджы хуызӕн кӕны, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг тынг пайда у. Цас ахадгӕ буаргъӕдтӕ дзы ис, уымӕ ма уӕхӕдӕг акӕсут. Диссаг нӕу, мах йемӕ тох кӕнӕм, мах ӕй маргӕ кӕнӕм, уый та нын хӕлар у. Ацы кӕрдӕгӕн йӕ миниуджытӕ кӕронмӕ зонгӕ дӕр нӕма кӕнӕм. Сӕйрагдӕр цы сбӕрӕг кодтам, уый витамин С дзы бирӕ кӕй ис, уымӕй лимоны йӕ фӕсте ныууагъта. Фитонцидтӕй дӕр бӕз-бӕз кӕй кӕны, уый фӕрцы ма йӕм ис антибиотиккӕ миниуджытӕ дӕр. Фӕлӕ хостӕй хъауджыдӕр знаггад ницы кӕны буарӕн, ӕдасӕй дзы ис пайда кӕнӕн. Йӕ миниуджыты тыххӕй йын фӕсарӕнты кӕнынц стыр аргъ. Ӕгӕрон быдыртӕ дзы байдзаг кӕнынц, бӕстон сӕм зилынц, цӕмӕй фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг ӕрӕмбырд кӕной ӕмӕ адӕмӕн пайдаджын кӕрдӕг кӕдфӕнды дӕр уа. Афтӕ уӕм ма фӕкӕсӕд, цыма йӕ куыд у, афтӕмӕй хӕрынц. Алы адӕмыхатмӕ дӕр ис туттургъанӕй конд йӕхи сӕрмагонд хӕринӕгтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг хӕринагыл бирӕ рӕстӕг хардз кӕнын нӕ уарзын ӕмӕ уын абон бацамондзынӕн ӕнцон кӕнӕн, фӕлӕ бирӕ пайдахӕссӕг хойраг. Туттургъан загътон никуыма фехъуыстон, фӕлӕ дзы фылдӕр хатт афтӕ пайда кӕнынц. Мах дӕр дзы скӕндзыстӕм ахӕм хӕринаг нурыимӕ. Бахъӕудзӕнис нӕ нуры, туттургъан йӕхӕдӕг, цӕхх ӕмӕ дон. Мӕхӕдӕг туттургъан скъахтон мӕ цӕхӕрадоны, фӕлӕ йӕ балхӕнӕн дӕр ис. Ӕрмӕст ӕй уӕд доны ӕвӕрын фӕхъӕуы, цӕмӕй бынтон сур ма уа. Асыгъдӕг сӕ кодтам, ӕркарстам, цӕмӕй ныммур уой. Цы нын дзы рауадис, уый уӕвгӕ уӕхӕдӕг нӕ банкъардзыстут. Фӕлӕ тынг хӕрзад у. Туттургъан уазалгӕнӕны бирӕ лӕууы, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ йӕ судзаг фӕсӕтты. Уӕвгӕ йӕ миниуджытӕ ӕмӕ дзы цы буаргъӕдтӕ ис, уыдон ницы фӕуыдзысты. Мӕ сӕйраг хъуыды мӕхицӕй ферох, алы кӕрдӕг пайда куыд кӕны, зиан дӕр афтӕ хӕссы. Сӕйрагдӕр бӕрц. Цы мбӕлы, уымӕй дзы фылдӕр куы бахӕрай, уӕд ахсӕн ӕмӕ артӕнтыл ӕвзӕр ахады, суанг тугуагъдмӕ дӕр расайы. Уый канд йӕ судзаджы аххосӕй нӕ, фӕлӕ туг кӕй тӕнӕг кӕны, уый тыххӕй. Туджы ӕлхъывдад фӕфылдӕр кӕны ӕмӕ йӕ бынтон ӕдасӕй хӕрӕн нӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр. Левамицетинимӕ хостӕй чи пайда кӕны, уыдоны дзы хи хизын хъӕуы. Антибиотикы миниуджыты аххосӕй уыцы хосты куыст фенӕфтиаг кӕны, ӕмӕ ахӕм адӕмӕн ӕнӕ дохтыры уынаффӕйӕ туттургъанӕй пайда кӕнӕн нӕй. Ацы кӕрдӕг адӕмы ӕввахс йӕхи дзӕгъӕлы нӕ исы. Ӕрдз махӕн ӕдзух ӕххуыс кӕны. Мӕ мадымад куыд дзырдта, афтӕмӕй рагуалдзӕгӕй фӕстӕмӕ-иу рагзаманты сӕ хӕрдмӕ туттургъан ӕфтыдтой. Уый хуымӕтӕджы нӕу. Рагуалдзӕджы цалынмӕ адӕймагӕн йӕ иммунитет лӕмӕгъ вӕййы, уӕдмӕ йын ӕй фидардӕр кӕны. Фӕстӕдӕр сӕрд, фӕззӕг, уӕлдайдӕр та зымӕджы буарыл хорз ахады. Диссаг нӕу? Ахуырад сӕм нӕ уыдис, фӕлӕ ӕрдзимӕ ахӕм ӕнгом цард кодтой ӕмӕ сын цы пайда хӕссы, уый хорз зыдтой. Ацы равдыстӕй мах нӕ сидӕм, цӕмӕй туттургъанӕй уӕ цӕхӕрадӕттӕ байдзаг кӕнат. Мах фӕнды, цӕмӕй ацы кӕрдӕгӕн йе цӕг аргъ зонат ӕмӕ дзы пайда исат. Ӕрдз адӕймагӕн ӕххуыс кӕны ӕмӕ йын йе ххуысыл уӕхи ма атигъ кӕнут.